Hnub no tuaj mus saib dib lawm, saib dib puas txi lawm. Caum caum nrog kuv mus saib dib na. Ub, txi lawm tiag lauj. Dib dawb vog ntawm no tiag. Kuv no ne ib lub nyob no thiab. Ub, dib txi lawm tiag lauj, thawj thawj phaum kiag na. No ne pw ntawm no thiab. Ub, no ne dib nyob ntawm no lawm tiag lauj. De kiag lub no rau peb saib soj. Tab tom mos mos zoo zoo noj na. Dib txi zom zaws lawm tiag lauj, txi dawb vog lawm tiag lauj. Nyob hauv no ne txi zom zaws lawm tiag. Thawj thawj phaum kiag xwb na. Ub, sim neej no cov nroj no mas thiaj txawj yog nroj tiag tiag lauj. Ub, seb ob lub dib ntsuab. Ob no mas ntsuab ntsuab cuag tiag lauj. Tseem mos mos cuag li xwb na. Txi zom zaws lawm lauj. Hnub no yog dib dawb os. Tsob no yog dib dawb na, tsob no na. Lub dib dawb nyob hauv no. Lub niag ntuj tshav tshav ntshe pom txaij txaij na. Coj nej tuaj saib hais tias khwv khwv ua seb dib puas txi no xwb. Mus saib kuv tus yawg hlob cov dib mus xais seb dib mus xais puas tsis txi cas. Tsis pom dib mus xais txi ne. Ub, lawv lawv. Nej pom cov nplooj no, cov ntsis no, mos lwj xwb thiab. Tsov tom no na. Ub, dib mus xais txi os. Tau ib lub nyuag. Ces dib Hmoob txi zog. Nyuam qhuav pib zom zaws lawm, yus tej dib txi zom zaws. Dhau kiag lub vij no rau tod xwb ces yuav txi hav heev lawm lauj. Dib txi zom zaws ces yuav noj tsis tag. Tab sis ub, sim neej no tsov tom no cas tsis paub ntshai ne, seb muab cov dib nplooj no noj tag no tiag. Seb tej muab nplooj dib noj tas du lug. Nplooj dib kug nkaws no xwb os. Yav dhau los mas nws tsis paub, tiam sis mas tam sim no ces nws paub lawm thiab mas lawv lauj, xyov lauj, yuav ua cas lauj. Yuav hais hom twg rau thiaj haum nws lauj. No, tej nplooj no kug tas, tej ntsis no na. Kuv twb thaiv qhov no rau lawm, twb thaiv qhov no rau tseem tsis pab thiab los cas ne. Tej ntsis no muab noj tas, tej ntsis no noj tas. No, tej nplooj no pawv tas, ntsis pawv tas. Yog ua yam sim neej no lawm. Kuv cia ntxub cov niag mos lwj no lawm os. Leej twg pab muab tua pov tseg kom tas lauj. Kuv cov taub kuj zoo zoo thiab lauj. Taub tawg paj daj zoo vog zom zaws, tsawb npog lus. Cov peb tug nyuag tsawb li no cas kho siab khuav. Nrog rau kuv tsob niag yuj, kuv coj kuv tsob niag yuj no tuaj cog rau pem teb no es, tsob niag yuj no loj loj siab siab lawm thiab ib yam cov nram tsev thiab. Cov no cov yub yuj nkaus xwb na. Tauj dub los zoo zoo lawm thiab lauj. Cov yub yuj xwb na, yuj mas yog tias koj cog rau qhov ntuj tshav tshav mas, es tau tau tshav mas nws nco ncau me nyuam cuag na, cov no yog cov me nyuam ncau xwb na. Ncau xam maj ncau tau tej niag pawg tej niag pawg npaum li no na. Ho nram tsev ces tib neeg lawv thov thov khawb mus cog ces cov me tsis muaj. Ho pem no mas yuj ntau tiag tiag lauj. Saib nws ncau tus cag mus rau puag tim no, ob tug nyob puag tim no thiab lauj. Ib co nyob hauv no kuv twb muab tshuaj tua ces tuag tag lawm. Tus thawj ces yog tus loj loj no, tus thawj ces yog tus no. Ces me me aiv uas dawb dawb no na, cov no yog yub thiab thiab. Yub, yuav yub pawg lug tej no li lauj. Xyov cas thaum ntawd es ho muab cog ze teb luaj li thiab. Tus no yog tus thawj thiab, cog ob tsob xwb ces cia li ntau li ntau li na. Tauj dub los kuj cog cog rau tej no. Yus yog ib tug niam tsev Hmoob ces koj noj tsawg pluas los koj yeej rau tauj dub kom los tus ntxhiab na yom, ces yus yeej npaj npaj muaj na. Lawv tsis mas, nej paub tias kuv cov hnab pob kws na, kuv txawm maj muab dai ncig tas li no, kuv rub qhov no rau ntawm no ces cov hnab pob kws ces kuv dai ncig thoob plaws li no rau los cas tseem ua tsis tau hauj lwm thiab. Ho kuv tus niam hlob cov puag tom no ces nws muab me tsho me taub dej taub npias tuaj dai huv tib si rau, ua cas yuav tsis pab ua hauj lwm rau kuv. Tej lub ntsis taub no mas mos tiag tiag, mos dawb paug xwb. Tab sis nyuam qhuav los nag tas es los los av laj txhem laj ntxuav heev kav liam. Tos tus twg txhob muaj nag heev tso mam li tuaj de. Muaj nag heev mas ntsis taub mas tsaug muaj ntsis nyuaj yom. Coj nej los saib kuv cov teb li no na. Lwm hnub tuaj yog txias heev no mam rov qab thaij nej saib ib zaug na. Nyuam qhuav pib txi xwb, ces lub 8 hli ntuj mas ntshe yuav txi heev li lauj. Tej lub no mas loj kawg li, loj kawg tiam sis nag hmo los nag loj loj dib loj loj av kawg li os.